A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo, dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Longx hnyouv haic ih hnoi aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac orqc. Hnamv daaih mbuo yaac lomh nzoih caux jienv yiem taux ziangx orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo gorngv joux mbuo mienh waac ndaangc liuz, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Mbuo mienh waac mbuo gorngv taux njang sin civ liv. Njang sin civ liv joux waac se bun cing gorngv za'gengh njang gormx fiungc aqv, mv maaih yietc nyungc ga'naaiv, mv maaih haaix nyungc nitv sin, mv maaih haaix nyungc gan mbuo daaih, mv maaih dorngx gorngv nyei, za'gengh njang nzengc wuov nyungc orqc. Njang sin civ liv nyei. Ging-Sou gorngv taux mbuo yiem maa nyei ga'sie mbuo cuotv seix wuov zanc mbuo njang sin civ liv nyei daaih. Hnangv naaic mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei, mv haih dorh duqv haaix nyungc ga'naaiv mingh. Njang sin civ liv nyei, yietc nyungc yaac mv maaih orqc. Naaiv se mbuo mienh nyei waac oc. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc aengx gorngv muonc taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Mbuo hnamv gorx-youz oix zuqc hnangv hnamv ganh nor. Maiv maaih qiex jiez, maiv maaih nzorng mienh nyei hnyouv. Zuqc zoux hnyouv ndaauv bun mbuo mienh muoz gorx-youz, yaac zoux hnyouv suonc, zoux sic maiv maaih mangc fai. Se gorngv hnamv mienh, maaih douc mbuo ganh duqv longx. Nyiemc ganh zoux fai, zuqc guangc nzorng mienh nyei hnyouv. Dongh gorngv zuiz hoic bun mbuo mienh muoz gorx-youz, guangc nqoi nzorng mienh, laanh zuqc zoux longx bun laanh. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyaah maah. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv bun mbuo, maiv dungx gorngv doqc bun mbuo ganh nyei gorx-youz. Gengh zien hnamv mienh zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Zanc-zanc zoux longx oix zuqc maaih hnyouv hnamv ndaauv, kungx maaih korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz gengh maaih en zingh. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyaah maah. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv donv mbuo, ziepc zuoqv nyei hnyouv. Zanc-zanc zoux longx oix zuqc maiv hnyouv hnangv ndaauv, kungx maiv korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz gengh maaih en zingh. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux sinx liuz zengc haaix nyungc? Sinx liuz fai zinx liuz meih corc aengx zengc haaix nyungc nyei fai? Mbuo jangx taux ndau waac, mbuo loz-hnoi mienh mborqv mbiauh ziangx, mbuo zuqc buonc mbiauh zeiz nyei saah? Buonc mbiauh mbuo zuqc maaih mbiaatc hlo nyei bun jangc dorn buonc lorqc. Mbuo ciouv jienv mingh, ndiqv jienv mingh, buonc jienv mingh. Fai maaih deix mbuo bangc wuov maaih nziaaux nyei, mbuo mangc gaax, nziaaux gorn, nziaaux jauv hnangv deix nor mingh. Mbuo maaih dauh faaux gu'nguaaic don mingh, hlang nyei dorngx, doz cuqv njiec, maaih dauh yiem ga'ndiev buonc, buonc gan nziaaux jauv mingh. Se gorngv maux nyei, mbuo buonc liuz ninh cuotv mi'aqv. Yiem njiec nyei jauh nyei, hniev nyei, mv haih mingh. Dongh naaiv nyungc aeqv, benx mbiauh jauh, dongh mbuo nyanc duqv nyei mbiauh. Mv baac ninh corc maaih zorpc deix baav nyei lorqc, maaih deix maux nyei, mv baac ninh mv haih mingh weic zuqc mbiauh ninh camv daaih, naetv jienv doic, gitv jienv nor, maaih deix ninh mv haih cuotv. Mv baac taux ziangh hoc meih luic nyei ziangh hoc, dongh maux wuov deix naaic ninh maiv haih gan jienv hmeiv cuotv, ninh oix zuqc mingh yiem mbieqv nyei dorngx. Taux norm ziangh hoc cingx daaih bun nqoi oc. Bun nqoi baac corc mv gaengh gaux. Aengx taux mbuo dorh daaih nzaatv, dorh daaih nzaaux nyei ziangh hoc, oix zouv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc aengx mangc gaax. Se gorngv benx mbieqv wuov deix, benx cuqv maux wuov deix, benx la'fapv wuov deix, mbuo oix zuqc ginv cuotv, oix zuqc saauh dangh bun ninh mbiouh nzengc, bun wuom mbiouh cuotv daaih lemh guangc nzengc, mbuo cingx daaih zouv daaih nyanc duqv oc. Naaiv mbuo gorngv taux sinx liuz nyei jauv. Fai mbuo gorngv taux zinx nyaanh, zinx jiem. Se gorngv mbuo sinx nyaanh nyei ziangh hoc, sinx jiem nyei ziangh hoc, haaix nyungc maiv zeiz zien nyei ga'naaiv, zuqc douz buov liuz qui mingh ziouc mv zengc haaix nyungc. Zengc njiec nyei se bun cing gorngv naaic zien jiem, zien nyaanh aqv. Jaav nyei wuov deix yiem mv duqv. Yietv buangh douz zuqc douz buov, ninh ziouc mitc nzengc, ziouc yuqc nzengc mi'aqv. Naaiv se bun mbuo caeqv duqv cuotv gorngv haaix nyungc zien fai jaav. Maaih deix ga'naaiv mbuo mv gaengh jiex mbiungc, mv gaengh jiex nziaaux, mbuo mv gaengh hiuv. Nyungc-nyungc mbuo oix zuqc jiex mbiungc nziaaux, jiex nyutc, jiex jorm, jiex namx, liuz mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv mv nyungc ga'naaiv corc aengx haih yiem nyei fai mv haih, wuonv nyei fai maiv wuonv. Oix zuqc buangh sic, jiex liuz ziex nyungc sic nyei jiex liuz mbuo cingx daaih haih funx duqv. Domh mienh mbuo se buangh mbiungc nziaaux ndaangc, buangh jorm buangh namx ndaangc, fu'jueiv nqa'haav, nyungc-nyungc mbuo buatc ndaangc, mbuo cuotv seix ndaangc. Mbuo domh mienh hnangv zanc gorngv, mbuo fu'jueiv nzingh fu'jueiv naatv mv hiuv haaix nyungc. Mbuo domh mienh cuotv seix ndaangc, buatc mba'hnoi ndaangc, nzaaux wuom-jorm ndaangc, nyungc-nyungc mbuo hiuv nzengc. Haaix nyungc yaac baac mbuo zuqc za'gengh jiex liuz camv nyungc nyei mbuo cingx daaih haih funx duqv wuonv nyei ga'naaiv oc. Mbuo nyei ndiangx yaac fih hnangv nyei. Mbuo buatc ninh ziangh daaih nzueic nyei, hlo nyei yaac hlang nyei. Ziangh nzong nyei buatc fih hnangv, fih hnangv wuov liemh caeqv maiv cuotv haaix diuh ndiangx henv fai maiv henv. Mv baac se gorngv jiex liuz nziaaux, maaih domh nziaaux buonc jiex liuz nor, mbuo ziouc hiuv aqv. Ndiangx maaih deix ninh mv maaih gorn, maaih deix ndiangx-sin ga'nyiec maaih sin hnangv, gu'nyuoz njongx nzengc mi'aqv, gu'nyuoz gaeng gueix nzengc. Maaih deix gaeng ngaatc nzengc ga'ndiev ndiangx-nzungh mi'aqv, nziaaux taux dongh deix nauv ndaangc. Laaix ndiangx-nzungh mv maaih nzungh nauv, laaix ndiangx-sin mv maaih gu'nyuoz nyei fim ziouc nauv. Ndiangx buangh liuz domh nziaaux, domh mbiungc, maaih mbu'ziex diuh, zuqc se aengx yiem jienv nor mbuo ziouc funx wuov deix henv. Dongh ninh mv nauv, mv mbaang yaac mv ngau, naaiv se benx henv nyei ndiangx. Mbuo nyei cuqv mbuo buonc liuz zengc njiec wuov deix benx cuqv jauh. Mbuo dorh mingh luic liuz dorh mingh daapc, dorh mingh nyiemz liuz cingx daaih haih nyanc duqv. Loc guaatv jiex liuz zengc njiec nyei se yiem nyei. Dongh maiv jienv maiv wuonv wuov deix zuqc guaatv mingh nzengc. Ga'naaiv maaih deix mbuo morc daaih, deix mbuo zong daaih, maaih deix mbuo daapc daaih, mbuo yaac zuqc dorh daaih louc. Louc liuz aeqv, maaih deix guangc, maaih deix mbuo siou jienv longc, oix zuqc louc. Hnangv naaic yietc hnyangx yietc hnyangx yaac maaih ziex nyungc nyei nduov waac baengc taux mbuo mienh nyei maengc. Maaih ziex nyungc wuonh baengc taux ziex norm dorngx. Mbuo mienh haih butv, maaih deix mienh oix zuqc guangc maengc. Maaih deix mienh aengx zengc njiec daaih. Zengc njiec daaih wuov deix funx gorngv naaic maengc gauh henv, gauh hoz, gauh wuonv cingx daaih haih yiem duqv. Mbuo mienh se hnangv haaix nor mbuo se haih hiuv duqv gorngv zien fai jaav? Mbuo mangc ninh zoux nyei sic. Ging-Sou gorngv mangc ninh nyei biouv. Mbuo maiv haih mangc ndiangx. Waac naaic meih oix hnangv haaix nor gorngv yaac duqv nyei, weic zuqc waac se benx nziaaux. Se gorngv mbuo mv maaih zien leiz yiem mbuo nyei maengc nyei mienh, gorngv nyei waac yaac maiv zien. Meih nyei waac meih oix gorngv ndongc haaix nzueic, gorngv daaih ndongc haaix kuh muangx, gorngv daaih bun mienh a'hneiv gorx meih, hnamv gorx meih, mv baac meih nyei maengc benx haaix nyungc? Ninh mbuo gorngv taux mbuo oix hiuv duqv gorngv, mv dauh mienh nyei maengc za'gengh zien hnangv ninh gorngv nyei waac nyei fai? Hnangv deix nor zoux, oix zuqc mingh naaic gaax caux ninh juangc biauv nyei mienh, naaic gaax caux ninh juangc gong nyei mienh, naaic gaax caux ninh juangc dorngx yiem nyei mienh, naaic gaax dongh wuov caux ninh zanc-zanc juangc jauv nyei mienh, dongh naaic deix mienh buatc gorngv ninh se benx haaix nyungc mienh. Mbuo ga'nyiec nyei mienh jiex jauv mbuo haiz waac, o, za'gengh longc duqv haic aqv. Dauh mienh aah, za'gengh caux duqv gormx fiungc aqv. Dauh mienh za'gengh guai gormx fiungc aqv. Dauh mienh cong-mengh za'gengh hlang gormx fiungc aqv. Dauh mienh nyei wuonh zaang za'gengh wuonv haic, za'gengh camv haic. Dauh mienh naaiv za'gengh se yietc norm buoz-ndoqv nyei maeng aqv. Mbuo muangx waac sienx duqv taux yietc buonc hnangv. Aengx zengc njiec wuov deix mbuo zuqc mangc gaax ninh zoux nyei sic. Zoux nyei sic gauh longc jienv mbuo gorngv nyei waac. Dauh baav mienh longx nyei mv baac maiv haih gorngv waac. Mv baac dongh naaiv nyungc mienh, mienh hnamv, mienh a'hneiv, haaix dauh yaac caux ninh yiem, haaix dauh buatc ninh taux yaac a'hneiv nyei. Mv baac dauh baav mienh gorngv waac nzueic, gorngv waac gaam, gorngv waac kuh muangx, mv baac ninh nyei maengc se laengc mienh, congx mienh, njimv ndaauv mingh fatv maiv duqv. Ziouv Yesu se daaih gorngv, oix zuqc mangc ninh nyei biouv, mangc gaax ninh cuotv daaih nyei biouv benx haaix nyungc biouv. Se gorngv daan ninh gorngv waac naaiv gorngv, Yie benx nyungc biouv oc, yie benx ziuh biouv oc, mv baac haaix deix cuotv daaih buatc mv zeiz ziuh biouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh. Mv dungx kungx dorh baeqc waac mingh nduov mienh. Liuz mbuo yaac mv dungx bun mienh dorh baeqc waac nduov mbuo. Mbuo oix zuqc samx mangc gaax mienh benx haaix nyungc mienh. Mienh gorngv nyei waac caux mienh zoux nyei sic doix-dangc nyei fai? Doix-dongh nyei fai? Doix-diuc nyei fai oc? Mbuo oix zuqc mangc, oix zuqc samx. Maiv zeiz la'guaih njipv jienv zing mienh gorngv hnangv haaix mbuo ziouc gorngv hnangv wuov. Hnangv naaic mbuo haih zuqc nduov nyei. Mbuo mienh, meih nduov yie, yie nduov meih duqv nyei. Mv zeiz gorngv daan mienh nduov mienh, mienh yaac haih nduov mienv, mienv yaac haih nduov mienh, zeiz mv zeiz? Tov zuiz meih mbuo zoux sai nyei weiv mbuo, ong mbuo oc. Mv baac za'gengh zien mbuo ganh yaac hiuv nyei zeiz nyei saah? Mbuo gorngv nyei waac camv nyungc mbuo yaac nduov ninh. Mbuo buov zeiv gorngv naaiv nyaanh, naaic mbuo mv zeiz nduov ninh mbuo. Mbuo gorngv-baeqc gorngv mv dauh fu'jueiv hnangv haaix hnangv haaix, hnangv mbuo fu'jueiv cuotv seix daaih mbuo maiv daaih gorngv, gorngv ninh nzueic, ninh ziangh horngh, ninh nyiemv, mbuo maiv daaih gorngv zeiz saah? Mbuo gorngv a'mangc haic, ninh mbui nyei fai? Nzauh heix aav dangh mbuo nyei waac biangh mienv haih daaih zoux nyungc hoic fai zorqv fu'jueiv mingh. Naaiv mbuo mv zeiz nduov ninh. Liuz aav dangh mienv yaac zuqc mbuox mbuo gorngv ninh oix zuqc zoux nyungc zoux nyungc liuz heuc mbuo mbenc nyungc mbenc nyungc bun ninh liuz mbuo ziouc haih longx daaih. Meih gorngv nyungc bun yie, yie gorngv nyungc bun meih. Mv baac naaic se maiv zeiz zien sic. Mv baac maaih yietc dauh dongh meih haih gorngv-baeqc nduov ninh nyei oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Jiex guanh nziouv zeiz ziangh lungh ndau, liuz Ziouv aengx zeiz gauh m'jangc Aa^ndam jiex gorn. Buatc Aa^ndam ganh maiv maaih doic, yiem nqox nza'hmien. Ziepc zuoqv nyei hnyouv maiv dungx hnamv mingh pienx, weic Njoux Ziouv nyei en yiem horpc taaih Ziouv nyei mengh. Zoux nqox nyei mienh za'gengh oix zuqc longc noic hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv taux oix mauv mingh mbienv haaix ndau. Zunh dingc nyei hnyouv hnamv meih nyei auv nduqc dauh. Zoux auv nyei mienh zuqc zoux longx, zuqc yangh ei Ging-Sou, suonc hnyouv yiem nqox nza'hmien. Ziepc zuoqv nyei hnyouv maiv dungx hnamv mingh pienx, weic Njoux Ziouv nyei en yiem horpc taaih Ziouv nyei mengh. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux sinx liuz aengx zengc haaix nyungc? Mbuo gorngv taux sinx mbiauh, sinx jiem, sinx nyaanh. Liuz mbuo aengx gorngv taux sinx mbuo mienh nyei maengc. Mbuo mienh nyei maengc mv zeiz kungx muangx waac ziouc gaav laaic zoux zien nyei. Mbuo zuqc mangc mienh. Yesu gorngv mangc ninh nyei biouv, mangc ninh zoux nyei sic. Kungx baeqc waac se maiv haih sienx nzengc. Jiem nyaanh, la'bieiv-jaaix, nyungc-nyungc oix zuqc maaih sinx, oix zuqc maaih caeqv cuotv zien fai jaav nyei. Ndiangx, miev, mbiauh nqaauv, nyungc-nyungc da'faanh douz zieqc jiex mingh maiv zengc nyei se bun cing gorngv naaic mv maaih aqv, mv yiem aqv. Yiem naaiv Ging-Sou ninh yaac maaih gorngv, ninh gorngv, Yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Meih mbuo se Tin-Hungh nyei liangx-ndeic. Meih mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei biauv. Ei Tin-Hungh ceix bun yie nyei en, yie zoux maaih buoz-dauh nyei gomv biauv zaangc, liepc ziangx gorn-ndoqv, aengx maaih ganh dauh daaih bangc naaiv norm gorn-ndoqv ceix jiez. Mv baac dauh dauh oix zuqc faix fim mangc gaax, hnangv haaix nor ceix, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh nyei gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx wuov norm se Yesu Giduc. Yiem naaiv norm gorn-ndoqv maaih deix longc jiem fai nyaanh fai jaaix nyei la'bieiv ceix. Maaih deix longc ndiangx fai miev fai mbiauh nqaauv ceix. Taux siemv zuiz nyei hnoi, gorqv-mienh zoux nyei gong oix biux mengh cuotv daaih, weic zuqc wuov norm hnoi douz oix seix dauh dauh nyei gong hnangv haaix nor. Se gorngv haaix dauh yiem naaiv norm liepc ziangx nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih nyei, zuqc douz buov yaac maiv zieqc nor, wuov dauh oix duqv zingh nyeic. Mv baac haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz buov zieqc nzengc nor, wuov dauh nyei zingh nyeic ziouc ndortv mi'aqv. Ninh duqv njoux mv baac hnangv jangx yiem douz biaux cuotv daaih nor. Mienh muoz-doic aac, gamh nziex haic nyei sic. Ih zanc yie haih zoux nduov meih gorngv yie hnamv Tin-Hungh. Yie haih zoux nduov meih gorngv yie benx yietc dauh kuv mienh. Yie haih zoux nduov meih gorngv yie benx yietc dauh domh fin-saeng, benx cing-nzengc haic, hnamv haic Tin-Hungh. Yie benx yietc dauh nyei lingh wuonh hlo haic. Yie nyei sienx fim henv haic. Yie zoux nduov mbuo duqv nyei. Mv baac yie nduov mv duqv Tin-Hungh. Taux ziangh hoc, Ging-Sou gorngv, taux ziangh hoc siemv zuiz nyei hnoi, gorqv-mienh zoux nyei gong oix zuqc biux mengh cuotv daaih. Bun cing gorngv taux naaic norm ziangh hoc mv maaih haaix nyungc bingx duqv mbueiz aqv. Mv maaih haaix nyungc haih meiv jienv zoux, ormv jienv gorngv, weic zuqc wuov norm hnoi douz oix seix dauh dauh nyei gong hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo liepc ziangx mbuo zoux nyei gong benx jiem benx nyaanh, benx la'bieiv-jaaix, douz buov liuz, mbuo corc se aengx zengc nyei, mbuo ziouc duqv zingh nyeic aqv. Mv baac se gorngv haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz buov liuz mv zengc haaix nyungc aqv, ninh maiv maaih zingh nyeic, zingh nyeic ndortv mi'aqv. Mv baac ninh ganh duqv njoux nyei. Naaiv bun cing gorngv maaih zien maaih jaav. Meih sienx Ziouv nyei mienh, yie mv hiuv duqv gorngv meih hnangv haaix nor jiez gorn sienx. Meih za'gengh sienx weic duqv faaux tin-dorngh wuov nyungc sienx fai? Fai meih sienx weic yie oix bun nyei baengc longx? Yie sienx daaih weic oix bun mienh tengx nyei fu'jueiv doqc sou. Yie sienx daaih weic oix bun mienh daaih zanc-zanc dorh ga'naaiv daaih bun yie, oix duqv baeqc ga'naaiv yie cingx daaih sienx fai? Dongh naaiv nyungc sienx benx mbiauh nqaauv, benx nqaan, benx miev-nqaai, taux ziangh hoc douz daaih bumv wuonv aqv. Maaih deix mienh haih njaaux mienh, doqc Ging-Sou, daux gaux, baaux nzung, haaix nyungc yaac haih zoux nyei. Mv baac nyungc-nyungc zoux se benx jaav nyei, zoux daaih nduov mienh. Mv baac maaih yietc dauh nduov mv duqv se Tin-Hungh. Ziouv gorngv maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mbuo ganh yaac mv dungx nduov mbuo ganh. Mbuo yaac mv duqv gorngv Tin-Hungh nduov mbuo, Tin-Hungh ganh yaac mv nduov haaix dauh. Meih zoux nyei, meih fongc horc nyei, meih za'gengh maaih hnyouv oix bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei mienh, liuz bingx jienv zoux, buoz-guai zoux mv bun buoz-kuang hiuv fai? Fai yie zoux naaiv weic oix bun mienh a'hneiv yie, bun mienh ceng yie, bun mienh gauh hnamv yie? Nyungc-nyungc meih zoux nyei naaic, meih zoux weic haaix nyungc ga'naaiv? Ih zanc meih bingx duqv mbueiz. Hnangv jangx se gorngv beiv hnangv wuom-domh, ga'ndiev ndoqv maaih la'bieiv, maaih ndiangx-gorn, maaih la'fapv, mv maaih haaix dauh buatc. M'deix yietc zungv ga'naaiv la'hopv yiem jienv ga'ndiev ndoqv, mv maaih haaix dauh buatc. Mv baac se gorngv taux ziangh hoc ninh mbuo juotv wuom, zaeqv ndoqv daaih juotv wuom, juotv wuom-kuotv nyei wuom, nqaai liuz nyungc-nyungc ga'naaiv cuotv daaih. Mbuo ganh oix zuqc zaah mangc mbuo ganh, yie benx zien-zien nyei sienx Ziouv wuov dauh fai? Se gorngv yie zien nyei sienx Ziouv, benx yie nyei Njoux Ziouv, yie hiuv duqv gorngv yie benx zuiz-mienh. Yie sienx Tin-Hungh laengz nyei waac, sienx Yesu daic weic yie, sienx yie nyei zuiz duqv nzaaux nzengc mi'aqv weic zuqc Yesu daic div yie. Liuz yie zoux nyei nyungc-nyungc kuv sic se zoux weic Tin-Hungh, mangc jienv Tin-Hungh zoux, maiv zeiz mangc baamh mienh zoux. Fai mbuo oix zoux daaih bun mienh buatc gorngv, yie hnamv haic Tin-Hungh, bun meih mbuo yietc zungv hnamv yie, bun mbuo yietc zungv korv-lienh yie, bun mbuo yietc zungv gaeng jienv tengx yie, bun mbuo yietc zungv gaeng jienv mangc yie gaux aqv. Bangc Tin-Hungh nyei mengh lorz nyanc fai? Oix zuqc faix fim naaiv deix weic zuqc Ziouv gorngv taux ziangh hoc siemv zuiz nyei hnoi nyungc-nyungc oix cuotv nzengc daaih bingx maiv mbueiz aqv. Siemv zuiz se beiv hnangv mbuo sinx nyei ziangh hoc taux aqv. Taux buov daaih caeqv nqoi gorngv zien fai jaav. Dongh Ziouv Yesu gorngv taux, taux ziangh hoc hungh oix daaih taux paaiv, ba'gi yungh ganh yiem bung, yungh ganh yiem bung. Yie nyei mienh yiem yietc bung, mv zeiz yie nyei mienh yiem yietc bung. Taux ziangh hoc meih ganh oix zuqc souv jienv Ziouv nyei nza'hmien gorngv mengh meih nyei jauv mbuox ninh. Yie yaac zuqc souv jienv Ziouv nza'hmien gorngv mengh yie zoux nyei jauv mbuox Tin-Hungh. Mbuo mv gorngv ninh hiuv mi'aqv. Meih gorngv, meih gorngv-baeqc ninh yaac mv duqv, weic zuqc Ziouv hiuv nzengc nyungc-nyungc maanc sic. Hnangv naaic meih zoux nyei, yie mv hiuv gorngv meih longc haaix nyungc zoux. Meih longc meih nyei maengc, longc meih nyei zien-zien nyei hnamv mienh wuov diuc hnyouv, fai longc meih ganh nyei oix duqv mengh dauh, oix bun mienh a'hneiv mbuo, zoux nyungc-nyungc ga'nyiec beih zaangc nzueic nyei, mv baac gu'nyuoz maiv hnangv nor. Se gorngv hnangv nor nor, mienh muoz-doic aac, taux ziangh hoc siemv zuiz meih bingx mv mbueiz. Taux ziangh hoc siemv zuiz meih yaac biaux maiv ndutv. Sinx liuz meih ganh hnamv daaih meih zengc haaix nyungc ga'naaiv? Meih duqv zingh nyeic nyei fai? Fai sienx duqv horpc nyei, duqv maengc cuotv nyei, mv baac mv maaih yietc nyungc zingh nyeic fai? Meih zoux nyei nyungc-nyungc weic meih ganh fai weic mienh? Meih ganh hnamv longx deix. Nzunc baav mbuo gorngv mbuo zoux weic mienh, mbuo tengx mienh mv baac gengh zien maiv zeiz lorqc. Zoux daaih weic yie ganh. Ziouc baav waac mbuo gorngv ceng mienh, weic bun mienh aengx daaux nqaang daaih ceng mbuo. Nyungc baav ga'naaiv mbuo da'eix dorh mienh daaih taaih jienv weic oix bun mienh daaux nqaang daaih taaih mbuo. Naaiv meih ganh hiuv nyei lorqc, gorngv meih gorngv naaic zien fai jaav, yie mv hiuv. Maaih meih caux Tin-Hungh hiuv nyei oc. Hnangv naaic mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx meih mbuo, bun dauh dauh benx zien jiem, zien nyaanh, sinx liuz, zinx liuz corc aengx zengc daaih, weic mbuo mv ndortv yiem tin-dorngh nyei zingh nyeic oc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv, hnangv naaic korv-fiqv hnangv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv dongh meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Beiv hnoi yie diuh dongh mbuo liouh daaih, bun zuangx mienh longx dauh dauh duqv Mienh nyei hnyouv nqoi feix hnangv sai Ziouv. Meih ganh doix lorz Yesu yungh maengc nyei Ziouv. Tov Ziouv nzauh nzengc waaic sic caux orqv nyei jauv. Mbuo lomh nzoih daaih zoux longx nyei sic. Yesu, Tin-Hungh nyei ndoh doic, yiem tin-dorngh doic weic tengx zuiz-mienh duqv njoux. Yie domh zuiz-mienh dorng jauv yiem muangx gu'nyuoz. Tov Ziouv dorh yie nzuonx lorz buoz Ziouv. Beiv nor yietc diuh domh wuom liouc daaih, bun zuangx mienh longx dauh dauh duqv nzaaux duqv hlorx. Nzaaux nzengc mbuo sic, yaac nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv. Yie tov zipv Ziouv yaac ceng Njoux Ziouv. Mienh nyei hnyouv nqoi feix hnangv sai Ziouv. Meih ganh doix lorz Yesu yungh maengc nyei Ziouv. Tov Ziouv nzaaux nzengc waaic sic caux orqv nyei jauv. Mbuo lomh nzoih daaih zoux longx nyei sic. Yesu, Tin-Hungh nyei ndoh dorn, yiem tin-dorngh doic weic tengx zuiz-mienh duqv njoux. Yie domh zuiz-mienh dorng jauv yiem muangx gu'nyuoz. Tov Ziouv dorh yie nzuonx lorz. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.